hakikat, amal hakikat. Hakikat tadi gunanya untuk membaiki roh. Roh yang baik itu roh yang kenal Allah. Nah, kaya apa roh kita ini supaya kenal Allah? Itu urusan amal hakikat, pekerjaan hakikat. Dan inti pekerjaan hakikat itu kembalinya kepada tiga. Pertama, muraqabah. Nah, muraqabah. Muraqabah itu artinya merasa dirinya selalu diawasi oleh Allah. Merasa ditilik oleh Allah. Merasa diperhatikan oleh Allah. Lalu kada wani berbuat hal-hal nang kada baik karena selalu diawasi oleh Allah. Nah, itu muraqabah. Bila urang tuh kawa nang kaitu, merasa diri diawasi oleh Allah siang malam, di kamar, di rumah, di pasar, di kantor, di hutan, di pahumaan, merasa selalu diawasi Allah, maka orang ini akan diberi Allah musyahadah. Nah, musyahadah. Bila orang itu sudah musyahadah lawan Allah, ngarannya makrifat lawan Tuhan. Jadi amal hakikat ini tiga, muraqabah, musyahadah, makrifat. Itu amal hakikat ngarannya. U'budillah ka'annaka tarah. Beribadahlah kamu kepada Allah seolah-olah engkau itu melihat Allah. Nah, itu musyahadah. Beribadahlah engkau melihat Allah. Itu musyahadah ngarannya. Tapi fa illam takun tarah, jikalau engkau belum mampu melihat Allah, fa innahu yarak, Allah melihat engkau. Nah, itu muraqabah ngarannya. Kalau kita merasa dilihat oleh Allah siang, malam, bisukan, kamarian, di mana pun merasa dilihat oleh Allah, itu ngarannya kita muraqabah. Satu saat kalau kita terus-menerus demikian, kita akan musyahadah. Kita akan musyahadah. Bila musyahadah tuh diberi makrifat ujung-ujungnya. Nah, amal hakikat itu tiga macam. Muraqabah, musyahadah, makrifah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi amal ada tiga. Amal syariat, yang pertama kita laksanakan amal syariat. Tobat, takwa, istiqamah. Supaya apa? Zahir tubuh kita bagus. Yang kedua, amal tarikat. Supaya hati kita baik. Dengan apa? Ikhlas, jujur, tuma'ninah. Tentram dengan Allah. Yang ketiga, amal hakikat, supaya roh kita ini baik. Nah, muraqabah, musyahadah, ma'rifat. Para ulama sufi mengatakan, la yasihhul intiqal ila maqamin hatta yuhaqqiqa ma qablah. Tidak sah seseorang itu berpindah ke sesuatu, ke suatu makam, ke suatu amal, ke suatu perbuatan sebelum memantapkan sebelumnya. Sebelum mantap nang pertama, jangan berpindah. Nang pertama apa tugas kita? Syariat. Amal syariat. Nah, jangan handak masuk ke amal tarikat amun ini belum mantap. Jadi apa nang harus kita mantapi terlebih dahulu? Tiga perkara. Tobat, takwa, istiqamah. Nah, tiga ini diurus. Bila tiga ini kita sudah mantap, nah hanyar kita naik ke amal tarikat. Pertama, tobat. Jadi pengertian tobat ini jangan kita beanggapan bahwa nang batubat itu orang-orang periman nang perlu, kada. Kita ni perlu kepada tobat. Jangan dianggap orang nang tengah jalan itu nang harus batubat. Jangan orang-orang nang kada karuan itu kita anggap inya perlu batubat. Sebenarnya kita sendiri mesti selalu tubat. Kita tiap hari mesti tubat. Kita merasa kadang-kadang urang haja nang perlu batubat, saurang kada perlu, asa baik. Nah, ini nang kada mau naik kelas. Baumuran itu haja. Kapa? Karena bila merasa tubat urang nang perlu batubat, saurang ni asa bujur sudah. Padahal tubat itu perlu setiap orang. Walaupun lain-lain bentuk tubatnya. Sebagian orang ada nang mesti tubat daripada kafir. Sebagian orang ada nang perlu tubat daripada dosa besar. Sebagian orang ada nang perlu tubat dari dosa kecil. Sebagian orang ada nang perlu tubat daripada makruh. Tubat daripada khilaful aula yang kurang baik. Jadi setiap manusia dengan tingkatan apapun itu mesti tubat. Nah, kita sudahlah batubat, sudah. Dulu minum arak, sekarang ampih. Dulu penjudi, sekarang ampih. Tubat. Dulu katuju riba, sekarang ampih. Tubat. Dahulu suka zina, sekarang ampih, sudah tubat. Nah, cuma tahukah kita tubat kita itu diterima atau kada? Nah, karena orang nang ampih itu belum tentu diterima. Intinya adalah diterima. Apakah tobat kita itu sudah diterima oleh Allah atau belum? Nah, ini yang kada tahu. Maka kita kada boleh naik ke suatu makam, ke suatu tingkatan sebelum memantapkan tingkatan yang pertama, hanyar tingkatan yang kedua, mantap nang kedua, hanyar naik ke tingkatan nang ketiga. Selama kita belum biris tingkatan syariat, kada akan bisa kita mengaji ilmu tarikat. Mengaji bisa, paham bisa, memakai pasti kada kawa. Nah, memakai pasti kada kawa. Mau kada mau kada kawa. Tarikat belum biris, belum matang, belum selesai, kada akan bisa naik kepada hakikat. Maka dengan hakikat itulah kita bisa dapat kepada ma'rifat. Nah, jadi diibaratakan itu ma'rifat itu satu mutiara. Nah, mutiara, andaknya mutiara itu di dalam ruangan nang halus, muat awak. Ruangannya muat awak. Ruangan nang halus ini andaknya di sebuah kamar. Nah, kamar kawa haja urang balima baanam. Dan kamar itu andaknya dalam sebuah rumah. Nah, rumah ini mau naik sepeda motor kawa haja ke rumah. Nah, jadi kita kada bisa masuk ke rumah kalau kita masih banyak bawaan. Kada kawa. Kalau kita masih banyak bawaan, kita ini masih berinting, sering banyakan bawaan. Kalau kita bakajal ke rumah, kada kawa. Buangi nang kada perlu supaya kita kawa masuk ke rumah. Nah, motor ditinggal, nang mana beisi motor, toko ditinggal. Kalau maangkut toko ke rumah, kada kawa. Nah, kios ditinggal, kabun ditinggal, kada muat rumah. Nah, jadi nang kawa masuk ke rumah hanya barang-barang tertentu. Nah, artinya apa? Syariat itu laksana rumah. Begitu kita masuk syariat, banyak nang kita tinggalakan. Riba tinggalakan, pemainan tinggalakan, zina tinggalakan, semua aja tinggalakan. Kawa tuh kita masuk ke rumah. Nah, Sepeda motor kawa dibawa ke rumah, sepeda kawa dibawa ke rumah. Begitu kita handak masuk kamar, nah, ngalih membawa sepeda motor ke kamar, ngalih membawa kendaraan ke kamar itu. Paksa ditinggal di luar kamar. Bakakarasan kada kawa, bahancuran. Nah, sama halnya kita ini kalau handak masuk kepada tarikat, buangi gawian-gawian nang lain-lain supaya kita muat baandak di situ. Nah, handak masuk pulang ke hakikat, halus kamarnya muat awak, jam tangan gin dipacul kada kawa. Kacamata santuk pacul jua. Nah, muat batilanjang haja kawa lagi. Nah, hanyar kawa kita masuk ke kamar nang halus tu untuk mengambil nang berharga, yaitu mutiara atau makrifat itu. Nah, itu artinya kita kada kawa melangkah ke situ kalau sebelum matang nang pertama. Nah, syariat ini nang dibiriskan terlebih dahulu. Cara kita berjual beli, cara kita bergaul, cara kita makan, cara kita bepandir, cara kita berpakaian, sesuaikan dengan syariat. Bila kada sesuai lawan syariat, handak ke hakikat, kada bisa. Jamin kada bisa. Napanya bisa? Pandirnya haja. Pandirnya haja bisa. Praktiknya kada bisa. Itu sudah hukum, ketentuan. Syariat kada mantap, kada kawa naik ke tarikat. Tarikat kada mantap, kada kawa naik ke hakikat. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، محمد ابن عبد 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 الله. ويا قارئ كتاب الله، محمد ابن عبد الله، ويا قارئ كتاب الله، عليك قبة الخضراء تجاهد في سبيل الله، عليك قبة الخضراء تجاهد في سبيل الله. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله، محمد ابن عبد الله. يا سيدي يا رسول الله، يا سيدي يا حبيب